martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parngoluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiay. Todin todi parbadiay ma na mga rajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami, jala takas huat tusihami, hatam na badiay. Amen. Horas madihita sude, huria nahi naholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita di Minggu Trinitatis Sadarion, ima na tarsurat di buku Evangelium ni si Mateus biddu 28, mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 20. Mateus biddu 28 ayat 10 sahatu ayat 20 tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Alai nalao do anggo siseanna na 10 sadai tu sada dolok na diluat Galilea songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida. Jadi dung di ida nasida ibana disobba ma ibana alai naganggu do rohani nadeba. Dungi didapoton Jesus manasida didokma nunga sahat tuau nasa huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Lao mahamu podai hamu masa luhut bangso didi hamu manasida tu bagasan goarni ama anak dohot todi parbadia. Laos ajari hamu manasida mangaradoti nasahata naung hupatikon tuhamu. Ai idama sai nado nganaku dohamu ganupari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Ima sahatna. Huria nahinaholongan ni Tuhata taingo dopera ate sejarah penginjilan tu Tanah Batak di tahun 1824 dinaro Padita Samuel Munson dohot Henry Liman ima namate di Lobupining di Cicang jala diallang halak Batak doi naujui. Dung nama sai tabo todo aha adung ni omak ni Padita Samueli didok out adong anakku sadanai suruokku dope tu Tanah Batak asa taruli hati yuron bangso Batak. Karena memang Padita Samuel Munson adalah anak tunggal. Tidak ada ketakutan dan keraguan-raguan sedikit pun di hati ibunya laho marsuru anak konna laho makatidakon barita nauli nasian Tuhani. Hurian itu hatta buasa di jauh Tuhani hita mangihuton ibana. Buasa tai huton Kristusi. Buasa gabe halak Kristek kita. Sadado alusna. Asa suruon na hita maka tidak kon ibana di portibion. Lausido topik ni mingguta sadarion namangodol hotu hita gabe si tidangi di debata si tolusada menjadi saksi Allah Tritunggal. Atong asa gabe si tidangi ni debata si tolusadai hita dia masih patupaota jala aha manarikot ula honota ima na
gabe parsia jaratta di hita, si putih hotta, na gabe bohal ningolutta, marhite turpuk jamita sadarion. Hurian itu hatta, adong doto lubuhu, na gabe ipola ni turpuk jamita, ima nasian Matius 20 ayat 10 satu ayat 20. Na parjolo taringot tu huaso naung sahat tu Tuhan Yesus dung hehe iba nasian namate namadok nunga sahat tuau huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Na paduahon parsuru ni Tuhan Yesus asalau tu saluhut bangso marbarita nauli madidihon huhut mangajari asa ditada jala diboto patik naung ni hatahon ni Yesus Kristus tu akka sisianna. Napa toluhon hata parpudi paposon rohani akka sisean manang akka na sinuru ni Tuhan Yesus imana madok say na dongan aku dohamu rasi rasa roh ajalni hasianganon. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na parjolo nung nga sahat sa luhut huaso tu Tuhan Yesus. Padohan ni Tuhan Yesuson, marojahan tu pakirimon ni bangso Israel, taringot tu Mesias na sinuru ni debata, laho paluahon jolma pardosa. Ia Mesiasi ima na miniahan, na uduk tu parsuru ni debata, jala monang maralohon portibion. Gabe parnapuna do ibana di huaso banua gijang dohot huaso na di tanoon. Padoha si songonido na di baga-bagahon ni Tuhan Yesus tu si Petrus siala panidangion na tu Tuhan Yesus namadok. Kristus Mesias Raja na di parbaga-bagai doho. Asa manangise na marhaporseaon tu Yesus Mesias anak ni debata na mangului di pasaha do tu ibana huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Hurian itu hatta nunga di palubahukian na lehonon ni Tuhan Yesus do huaso na adong di ibana tu akana porsea ima akana sinuruna mamaritahon barita nauli, barita haluaon na pinatupa manang nasian Yesus Kristus. Ay ganup sisean na sinuru ni Tuhan Yesus marbarita nauli, ihutdo dilehon huaso na adong di ibana. Jala marhite huaso ido tarpatupa ni akana porsea mangula ulaon patuluson sakap ni Tuhani. Ay holan marhite huaso nasian Tuhan Yesus do tarulahon nasa siulaon isarana asalao marbarita nauli tu sadok portibion alai jot-jot dang taauhon padohani ay jot-jot do taula sada siulaon so mardongaton Tuhani manang tahobasi si hobasan dang mangasahon gogo nasiat debata. Olo dohita holan na mangasahon gogot ta sabing. Olo dang jumolo ta pangido. Manang lupa mangido pangurupion ni debata laho mangula si ulaon. Jot-jot tarajumi tolapita do mangulaho sada si ulaon holan marhite gogot ta do pikiratta. Sasitong na nunga dibaga-bagaho debata hian huaso silehonon na tuhita. Alay dang tapakke huaso nai mangulahon ulaon na. Dungpe ditiki dang jupang na di roha. Disipe asalao roha na somardongaton gogo na siya Tuhan taula si ulaoni. Hape tibudo dipaingot titabe. Tungso tarulahita do agia aha iya somardongaton Tuhani. Ido ubain na jumolo di hatahot Yesus naung di tangan na do huaso na di banua gijang dohot na di tanoon. Iba na do marsuru akana porsea asa borhat marbarita nauli. Huaso na iba na do
lehonon na tuaka na posona asa margogo mangula ulaon ni tuhatai. Asa molo disuruh Tuhani pehita mangula ulaota jumolo do dilehon wasona adong di ibana asa margogo hita mangula ulauni asa tulus sakap ni debata di nasa ulaun nasa hatu hitabe. Huria nahi naholongan ni tuhata na paduahon barbarita nauli tu nasa bangso. Pangatusion tu portibion dada pangatusion geografis tano na tinoppa ni debata. Lapatan ni portibion harohaodo di pangalaho isarana pangalaho portibi dohot roha portibi. Lapatan na ima akka naso manada debata naso porsea diha gogoon ni debata patu pahaluaon manang naso porsea tu Yesus Kristus naung mate jala hehe sian na mate mabuan haluau tu portibion mokop jolma perdosa asa molo didok barbarita nauli tu sadok portibion ima tu sadok jolma perdosa akka naso manada debata boy do hita borhat tu ujung ni portibion lapatanna ala sahat tu ujung ni portibion torop do pehalak naso tu madda debata suang songonido panadaun taringot tu akka bangso na adong di portibion pangatusion ni bangso ima naso bangso Israel naso bangso ni debata bangso perbegu na miad di bagasan hahulumon bangso na ginuaran na ima bangso na so porsea na so manadda dohot na so majalo Yesus Kristus gabe Tuhan jala si palua di ibana. Torop dope jupang bangso si pelebegu bangso na so porsea tu Tuhan Yesus asa dada pola sahat tu ujung ni tanoon jalahan akka bangso si songoni tu para di lebungta di nahumaliak kita torop dope naso olo porsea tu debata asa ikut taula kodo makatidakon guar ni Tuhani tu liat portibion dohot tu sadok bangso asa torop na barani marsoba tu raja taon boy tabereng di buku deta nomor 510 sia ayat 4 dada ala ni dauna lao marbarita nauli ati perikok donangi alani i diinganan na donope gudang dope si jamitaan siara honoton asa parsidohot maka porseai Tuhan Yesus Kristus asa dada alani dauna manang jono na borhak marbarita nauli alai ikon sahat barita haluaun nasiat Yesus Kristus tu nasa hajol maun huria nahi naholongan ni tuhata napatuluhon di jala ajari hamu manasida marbarita nauli tu saluhut bangso madidihon huhut mangajari nasida ima ulaun na pinasahat ni Yesus tu akka siseanna dohot tu akka na porsea tu ibana iko borha do nasida mangalului majupangi mamilit jala manodo akka na utalu majalo padidion hobar tu lapatan ni padidioni dada ula-ula ni hajol mau ni dada gogo ni jolma laho madiori majupangi akka jolma perdosa nanaing si didion alai na mangula do toddi ni debata ima toddi parbadia ibana do na patalupon sasa halak majalo padidion toddi ido na majou na mamilit akka na porsea nanaing si didion toddi parbadia do na mangojar jala na marguguihon huhut na mangaleh kuaso tu akka parbarita nauli asa margogo jala markuaso nasida madidihon hobar tu parsuruon ni Tuhan Yesus Kristus huria ni tuhata marhite turpuk jamitaon takas mata boto na Yesus do marsuru patu papadidion asa dada padita na patu papadidion alai Yesus do na patu pahosa marhite huriana na ni hobasan ni naposona
ala Tuhan Yesus do na marsuru, dapat dita manang jol mana marsuru, asa huaso, dohot hagogoon ni paddidioni, sian Tuhan Yesus Kristus do. Ibana do na majadihon paddidion marhagogoon, patu pangolu na ibaru, dohot haluaon. Nabadia do akan tardidi, ala tardidi di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Mangihutok kata ni debata na tinariason ni Apostel Paulus nungarap tartano pita dohot Yesus Kristus marhite padidioni asa gabe marparangi na ibaruma songon Kristus naung hehe sian namate. Rom 6 ayat 4. Alai dada manigor sikop sasada halak molodung di jalo padidioni sian Tuhan Yesus Kristus. Ido uban na dipabakit dihuriai aka apostel, panurirang, evangelis, parmahan doho pangajari, laho pature-turehon, aka nabadiai. Asa na ikon si udu todo padidioni, marhite na mangguruho kata ni debata. Asa takas diboto lomo ni rohani debata, dohot pasidikon na sohila lomohon ni rohani debata. Jala marha gogo oddo marhite gogo ni debata laho mangulahon ulaon nadinggan. Huria na hinaholongan ni tuhatta na perpudima sai na dong anakku do kamu. Hira naung diboto Yesus siado ahana naing masa tu akka perberita nauli. Ikon siado panasida do ragam ni hamaolon. Meragam do hal susaan na ikon ado panasida. Meragam do nang sitaonon ayon na. Tutu si tutu do masa tu akka sitidang ini Tuhani mengadopi songon naung diberitahon di buku nabadiai. Songon naung disurirakon ni akka panurirang narobi. Masa doi tu akka panurirang. Masa nang tu akka si ula lomo ni rohani debata. Asa alani ido ubahet di dok Tuhan Yesus. Usuru do kamu songo biru-biru tu tonga-tonga ni akka babiat. Dalan patuduhon hinar jorbu ni pangalahon ni portibion. Maradopon na poso ni debata. Dia katikina perpudion nungalam ragam humaliak kita. Dilebungta, disiamud do habirangta, dipudi do di jolutta akka bangso parbegui. Haida ngadong benuaing disada huta, manang disada luat na pulin, holan sisada home, manang sisada hapor siaon. Alai nunga marlaok, marsapur rap do takajol manaso porsea tu Tuhan Yesus dohot naso tu madda Yesus. Pakorhon ni i, molodang malo, jala dang marbisuk kita marsaur tu nasida. Olo do murah-murah mapistik, murah-murah merbada. Ido ubain na diuduti Yesus pandohanna. Dibaheni patas mahamu marroha songon ulok uhud lidang mamarroha songon darapati. Alai nang pesongoni dang boy tahutan akka sitidang ini Kristus lumobi dang jadi sumurut marbarita atik pe gudang pangabatisa jala torop na mangota bisa. Huria na hinaholongan ni Tuhatta sude dohita na porsea gabi sisean ni Tuhan Yesus Kristus. Na dijauh dohita dipilit jala disuruh Tuhan Yesus marpanid dangion. Asa dang tarsirang pajouon pamiliton sian parsuruon. Dang say holan na terjauh ikusahat do tu na terpilit. Dang say holan na dijauh do dipilit ikon sahat do tu parsuruon. Alai dang say holan na dijauh dipilit jala disuruh ikon gabe pangoloi do tu parsuruoni. Parsuruon na satu akan porsea ima gabe si tidang ini Kristus. Tonaido si ulahonota ganupari ganuptiki manang di dia pehitamian jala maringanan disido hita ikon marbarita nauli. Amen. Martangi yang mahita. Mauriate madiho de bata Jahoba amanami. Nunga saur behatam nabadiai tu tonga-tonga nami.
di jo jala dipilih todo kami Tuhan. Asa gabi si tidangi ni guarmu na badiai hami saliling ulunami di portibion. Tabai di hami gogo. Parbisuhi totong rohanami di bagasa todim to di parbadia asa takasuha tidako kami. Ho debata si tulusada. Amin.